Buenas tardes. Hoy haremos lo que viene siendo la auscultación cardíaca, el cual primero cabe resaltar lo que viene siendo la semiología. La semiología es la rama de la medicina que se encarga de estudiar los signos y síntomas de todos los sistemas, lo cual consta de 4 pasos. Primero comienza con la inspección, luego la palpación, luego la percusión y por último la auscultación. Sin embargo, en el sistema gastrointestinal se comienza con la inspección, luego la auscultación, se sigue con la palpación y por último la percusión. Para ello también cabe resaltar de que tenemos que tener ciertos materiales, tales como el estetoscopio, tenemos que contar con un ambiente libre de sonidos y tenemos que tener previo historia clínica, tales como que también tenemos que tener la pregunta de rutina, como si el paciente no bebió bebidas energéticas, no bebió bebidas alcohólicas, si no fumó tabaco, si no tiene ganas de ir al baño, si también preguntas como que podría ser el nombre completo, grupo sanguíneo, si algún familiar suyo padece alguna enfermedad congénita o una cardiopatía. Para la ocultación existen 3 posiciones. Primero, la que es sentado, con las piernas descruzadas, pies en el suelo o en la gradilla y con las manos en las rodillas, lo cual permite una ligera inclinación. La siguiente posición es en decúbito dorsal, en donde el paciente tiene que estar echado y manos en pronación. Y por último, la maniobra de Pachón, donde el paciente tiene que estar en decúbito lateral izquierdo, con la mano en la nuca y la mano sobre la pierna. Por lo tanto, la ocultación se debería realizar de esta manera. Para las respiraciones vamos a manejar 3 mecanismos. El primero va a ser la respiración tranquila, el cual consiste en una inspiración y una expiración de corto periodo. Por favor, el ejemplito. Genial. Ahora, los otros 2 mecanismos que vamos a utilizar son similares o van de la mano, el cual consiste en la maniobra de Valsalva, el cual la segunda consiste en que hay una inspiración prolongada y en la tercera hay una expiración prolongada y profunda. Por favor, inspire, mantenga. Por favor, expire. Muchas gracias. Bueno, para comenzar con la ocultación cardíaca, existe un mnemotécnico que nos sirve para recordar los 7 focos cardíacos. Mi triple ahorro está por la mesa de atrás. Mi, válvula mitral, choque punta, el apexiano o donde va a coincidir la precordial 4, el cual se ubica en la línea media clavicular del quinto espacio intercostal y lo que nos indica es que nos va a permitir escuchar el primer ruido cardíaco, el cierre de la válvula mitral. Cuando es en cuestión alguna patología, nos indica que existe una estenosis o una insuficiencia valvular mitral, el cual la auscultación va a ser de esta manera. Línea media clavicular, quinto espacio intercostal. Respire, inspire por favor. Expire por favor. Gracias. Triple, tricuspidio. Nos va a indicar, vamos a auscultar acá la válvula tricúspide, el cual va a estar ubicada en la línea paraesternal izquierda, cuarto espacio intercostal, en la base del apéndice sifoideo, el cual nos va a indicar nos va a permitir escuchar el cierre de la válvula tricúspide del primer ruido cardíaco. Y en cuestión de alguna patología, nos va a permitir escuchar alguna estenosis o alguna insuficiencia valvular tricúspide, el cual la auscultación sería de esta manera. Ubicamos la línea paraesternal izquierda, cuarto espacio intercostal, base del apéndice sifoides. Inspire por favor. Expire por favor. Gracias. Ahorro aórtico, el cual se va a ubicar en la línea paraesternal derecha, segundo espacio intercostal, y lo vamos a encontrar en el lado derecho por el giro natural del corazón, el cual va a ser elipsoideo.
vamos a percibir el segundo ruido cardíaco, el cual consiste en el cierre de la válvula aórtica. Y en caso de alguna patología, vamos a identificar alguna estenosis o insuficiencia valvular aórtica. Y el procedimiento para la auscultación sería de esta manera. Línea parasternal derecha, segundo espacio intercostal. Inspire, por favor. Inspire, por favor. Muchas gracias. Está RB, aórtico accesorio, el cual lo vamos a encontrar en el tercer espacio intercostal, línea parasternal izquierda, el cual va a ser netamente patológico y nos va a indicar alguna posible ingurgitación aórtica o alguna posible insuficiencia aórtica, el cual la auscultación sería de esta manera. Tercer espacio intercostal, línea parasternal izquierda. Por favor, inspire. Expire, por favor. Gracias. Porla pulmonar, el cual se va a ubicar en la línea parasternal izquierda, segundo espacio intercostal, y también, al igual forma de la aórtica, va a ser elipsoideo por el giro natural que tiene el corazón. Y este nos va a indicar el segundo ruido cardíaco, el cual va a ser el cierre de la válvula pulmonar, y en alguna patología nos va a permitir determinar alguna insuficiencia o estenosis valvular pulmonar, el cual el auscultamiento sería de esta forma. Segundo espacio intercostal, línea parasternal izquierda. Por favor, inspire. Expire, por favor. Gracias. Mesa de mesocardio o septo, el cual se va a encontrar entre el tercer a cuarto espacio intercostal sobre el cuerpo del esternón, y de igual forma va a ser neto patológico, y lo que nos puede indicar en este caso puede ser problemas de eyección o algunas alteraciones en el septum ventricular, el cual la auscultación sería de esta manera. Tercer espacio intercostal, cuarto espacio intercostal, cuerpo del esternón. Aspire, por favor. Inspire. Inspire, por favor. Expire, por favor. Atrás, aorta descendente, aórtica descendente, el cual lo vamos a encontrar entre la tercera vértebra torácica a la 12ª vértebra torácica, el cual va a ser patológico y nos va a permitir determinar una tetralogía de Fallot o una coartación aórtica, el cual la auscultación sería de la siguiente manera. Entre la tercera vértebra torácica a la 12ª vértebra torácica. Inspire, por favor. Del lado del hemitórax izquierdo. Inspire, por favor. Gracias. El primer foco cardíaco mitral o apexiano, choque punto o el cual coincide con la precordial B4, este se ubica en el quinto espacio intercostal en la línea clavicular media izquierda. Este nos indica el primer ruido cardíaco, el cual se refiere a el cierre de la válvula mitral, y patológicamente nos puede indicar una insuficiencia o estenosis valvular mitral, el cual se ubica en este punto. Segundo foco cardíaco, triple, tricuspidio. Este se ubica en el cuarto espacio intercostal, línea parasternal izquierda, base del apéndice cifoideo. En este se escucha el primer ruido cardíaco, el cual indica el cierre de la válvula tricuspidia, y patológicamente nos puede indicar insuficiencia o estenosis
valvular tricuspidia. Por lo tanto, la auscultación tricuspidia sería de esta forma. Inspire. Expire. Tercer foco cardíaco, ahorro aórtico. Este se ubica en el segundo espacio intercostal, línea parasternal derecha. Se ubica a este lado debido a la naturaleza elipsoidea del corazón. Este nos permite escuchar el segundo ruido cardíaco, el cual nos indica el cierre de la válvula aórtica. Patológicamente, esto también nos puede indicar insuficiencia o estenosis valvular aórtica. Por lo tanto, la auscultación sería de esta manera. Ubicamos el segundo espacio intercostal y la línea parasternal derecha. Inspire, por favor. Expire. El cuarto foco cardíaco está ERB, aórtico accesorio. Este se ubica en el tercer espacio intercostal, línea parasternal izquierda. Este es netamente patológico, ya que nos puede indicar ingurgitación aórtica o una insuficiencia aórtica. Para la auscultación sería de esta manera. Ubicamos el tercer espacio intercostal, línea parasternal izquierda. Esperen, por favor. Esperen. Quinto foco cardíaco, por la pulmonar. Este se ubica en el segundo espacio intercostal, línea parasternal izquierda. Este se va a ubicar a este lado debido nuevamente a la naturaleza elipsoidea del corazón. Podemos escuchar el segundo ruido cardíaco, el cual nos indica el cierre de la válvula pulmonar, y patológicamente nos puede indicar insuficiencia o estenosis pulmonar. Entonces, para la auscultación sería de esta manera. Ubicamos el segundo espacio intercostal, línea parasternal izquierda, y inspire, por favor. Expire. Sexto foco cardíaco, mesa D, mesocárdico o septal. Este se ubica entre el tercer y cuarto espacio intercostal sobre el cuerpo del esternón. Este es netamente patológico, ya que nos puede indicar problemas de eyección o defectos de septum ventricular. Entonces, para la auscultación sería de esta manera. Primero, ubicamos el tercer y cuarto espacio intercostal entre ambos y sobre el cuerpo del esternón. Inspire, por favor. Expire. Y por último, el séptimo foco cardíaco, atrás, aórtico descendente o aorta descendente. Este se ubica en el hemitórax izquierdo desde la tercera vértebra hasta la 12ª vértebra torácica y nos ayuda para identificar una cortación de la aorta o una tetralogía de Fallot. Entonces, para la auscultación, ubicamos desde la tercera hasta la 12ª en el hemitórax izquierdo. Inspire, por favor. Expire.